mong'ina bw'omugabana nateba ng'a ababuraka ko balega ibe no kangana bacha ontuma amaigai. Because of that, itamani kabisa banyina ntiyango batabinga motige ko bayinumweka bunabo baraka mwigo tubanaine motige ko bayinumweka engage asset activity kiraba konya bunabanyina igoro mbiyama na meri kwamboka ate ngo yamata bokira maunga eoro mbiyamana akwa manya mejando ya no sendi we esa ta gotiga mbiyamana simba igoro kwa pake beste sinyariki korubeno simba rati asanti osese nigwe na ando tokonya ngio totiga nae tubwate bweka ai bieketaya karibu tena Samariete gonkoro kwa sipora se songe kuone nyama gwesiki nigo indo mongno manene karike keranga kenta kante vinite nachi lero iga igonkwa kera mei ngambi ya mono mongno minto nyako toinyora no mugaba no ito simbara tieta ya yito una kwa toinyoire iga naende mbiya mono naende gento ngoteba endra ko toinyora ababora kana na je abatakanwa mbachaire sana naende mechimoteme koligereri na koliya na korora mbaroro batari koigu none bese yobo gotwa bateneneri bari bakori naende mbaroro bachandire nonye bakori kibeseje bachandire batari ndiri n'abantu babo igo bakounireri gunonye nendemero yabo narongo tebanga mbiyamono me mbiyamono simbarati esoko toinyora igatwarageire rituko rya rero bono koragera turi mbiyamono kerera sublocation mugambi to mbiyamono tenya sago sisenie nando gendere ko bogo tambe ogendere ko toinyora ntuna babora kambia mana sini kwa kwa agaba nambia na sisi yuko naenda babura ko wainyore nande kabire aba nambia mana osese nigwe angikande jengo ko cheremia mairo muse nya tirago motengo mugaba nambi yamona sebia tokoreire kenya samo beko andanya gotokonya gutanga dagra saraka koruibe no ward kabosa location togo tebyo mugaba nango mugaba no ito mbuya mono na indogendera no mugambi bwa mbuya bure na se utigare tia matengo tema unyatabokie na ya tuligereti na ya kiongozi yetu na ya taya yaito mbuya mono sana useni kwenye saa useni asamanya tangale ko kundi korukorero sabuke yanga bisabuke sen toire nere ngambia mona sen babwateranire na ngabana batokonyire na nditiganda tokonya mutambi tugwata bana se skuru bagendera ko twana ne pasali tokonyira basabire binte binge bagendera tokonya twasomire amangana mangi titaito titukuna toranyole binte binge igombi yamona na ndimbi nitangania ukuisa kautuka kwa ivenero keshen nande nikotwaringa ivenero keshen asonererio mheshimiwa Simbarati kumwira neria gavana ni kumwira na mbia mono na ndumurubiria agendere naende tigatwa moiro kaboka agendere busikora abantu bae ana orake muntu na tebire osese ni gwase bigwatokoreire mbia mono asante.